Guðspjallið skrifar Guðspjallamadurinn Lúkas. Guði sé lof og dýrð fyrir sinn gleðilega boðskap. Guðspjall þessa drottins dags að finna í Lúkasar Guðspjalli í 7. kafla, frá 11. versi. Skömmu síðar bar svo við að Jesús hélt til borgar sem heitir Naín, og lærisveinar hans fóru með honum og mikill mannfjöldi. Þegar hann nálgaðist borgarhliðið, þá var verið að bera út látinn mann, engason móður sinnar sem var ekkja, og mikill fjöldi úr borginni var með henni. Og drottinn sá hana, kenndi hann í brjósti hana og sagði við hana, gráð þú eigi. Og hann gekk að, snart líkbörurnar, en þeir sem báru námu staðar. Þá sagði hann, ungi maður, ég segi þér, rís þú upp. Hinn látni settist þá upp og tók að mæla, og Jesús gaf hann móður hans. En ótti greip alla og þeir vegsumuðu Guð og sagði, spámaður mikill risin upp á meðal vor. Og Guð hefur vitjað lið síns, og þessi fregnumann barst út alla Júdeu og allt nágrennið. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall, lof sé þér Kristur. Ef við viljum lifa góðu kristilegu lífi, þá þurfum við að tileinka okkur góðar venjur, og í aldanna rás hafa kristnir menn allan heim varðveitt slíkar venjur og miðlað þeim til sinna manna og til komandi kynslóða. Og meðal þeirra eru nokkrar svona augljósar venjur sem við getum náttúrulega gert okkur grein fyrir næstum því alveg sjálfkrafa án þess að hugsa nokkuð málið, til dæmis það að ef maður vill vera kristinn þá þarf maður að heyra orð Guðs reglulega og taka við því í trú. Maður þarf að lifa í bæn og biðja til Guðs, þetta eru svona hluti sem að segja sig sjálfir. Síðan eru venjur sem geta verið að einhverjum hluta augljósar, en samt sem áður verið þannig að við þurfum að fá áminningu öðru hverju. Sem kristnir menn og konur þurfum við að veita sakramentunum viðtöku og varðveita þau í trú og trausti á þann sem gaf þau. Við þurfum að játa syndir okkar, ítrekað og taka við og fá fyrirgefningu þeirra. Þetta þýðir að sá sem að vill vera kristinn þarf að játa trú sína á Jesú. Fyrst og fremst játum við þessa trú fyrir Jesú sjálfum, en einnig fyrir okkur sjálfum, fyrir kirkjunni og ekki síst fyrir öllum þeim sem að ekki enn trúa á Krist. Ef við viljum í sannleika elska náunga okkar eins og við elskum okkur sjálf, það ekki þá alveg sjálfsagt mál að við verðum að deila trú okkar með þessum náunga. Ekki getur að talast kærleiki að halda slíkum fagnaðarboðskap leyndum, þannig að við höfum hann bara fyrir okkur sjálf. Ennfremur gefum við af því sem við höfum yfir að ráða, bæði af tíma okkar og fjármunum, fyrir kirkjuna, fyrir fagnaðarerindið og fyrir náungan almennt. En ekki eitthvað fleira líka, eitthvað sem kannski ekki eins augljóst? Í dag ætla ég að tala eina slíka venju. Kannski það einmitt ekki augljóst, en við sem trúum á Krist þurfum að gera svolítið sem að heitir að minnast dauðans. Rómverjar sögðu á sínum tíma memento mori, minnstu þess að þú skalt deyja. Það var til þess að ofmetnast ekki. Allir menn þurfa að muna það að þeir munu deyja og það hefur áhrif á hvaða ákvarðanir við tökum í lífinu. En við sem trúum á Krist vitum meira og þurfum að hugsa lengra. Því við munum ekki bara sjá þann dag sem við deyjum, við munum sjá þann dag þegar Kristur dæmir lifendur og dauða og við munum sjá hið eilífa líf. Við þurfum ekki bara að minnast dauðans, heldur einnig að undirbúa okkur undir þann dag sem við deyjum og þann dag þegar við rísum að nýju og þá munum við mæta Kristi. Sagan sem við heyrðum í Guðspjalli þessa drottinsdags, hún ekki löng, hún ekki flókin. Þetta einfalt mál, Jesús lærisveinar hans og mannfjöldi með þeim voru á leiðinni til þorpsins Naín í Galileu. Þorpið staðsett rétt norðan við svona stóra frjósama sléttu sem kölluð Ísraelsléttan. Hún skammt frá Nasaret borginni þar sem Jesús ólst upp
Og hann að koma núna í raun og veru frá Kapernaum, þetta stuttu eftir fjallræðina, og hann að koma að norðan. Hann kemur svona í áttina að þessari borg og þegar hann fer að nálgast þá opnast þessi slétta fyrir framan hann. Þessi viðlenda, frjósama, græna og flotta slétta. Og ég hef svona verið að hugsa er einhver svona hliðstæða sem við kannski þekkjum og hugsa ykkur það að setjast upp í bíl á góðum degi og þú keyrir frá Reykjavík í áttina, meðfram Suðurlandi, kemur upp á Hellisheiði og þegar þú kemur yfir brúnina hjá Kömbunum og sérð niður og opnast allt Suðurlandi fyrir framan þig, allt grænt svona á góðum sumri. Þetta svona, þessi sýn sem að opna svona, þetta kannski svona eitthvað í áttina að því sem að gerast þegar Jesús og lærisveinar hans koma að norðan og sem bara opnast öll sléttan og þeir koma að þessu fyrsta þorpi á sléttunni sem ekki Hveragerði, sem það væri náttúrulega að væri Suðurland, heldur það þetta þorp, þetta nú varla borg, en þetta þorp sem að heitir Nain. Þvílík fegurð, en því miður blettur á þessari fegurð. Þegar Jesú og lærisveinarnir fara að nálgast og sjá borgarhliðið, þá mætir þeim sem sagt þessi líkfylgd og það mætir þeim gríðarleg sorg. Fremst í fylgdinni gengur þessi kona sem að sennilega ekkert gömul, hún kannski á mínum aldri eða jafnvel yngri heldur en ég, kannski bara 30, við vitum þetta ekki alveg, en miðað við hann átti ungan son. Hún hefur nú þegar misst eiginmann sinn og nú missir hún þennan eina son sem hún á. Hún búin að missa alla, hún ekki í orðsins fyllstu merkingu, hún á ekkert engan lengur. Á þessum líkbörum liggur þessi ungi maður sem á að jarða, hann sem hefði átt að bjarga í ellinni. Við vitið að gyðingar voru jarðaðir samdægurs og þannig það nú kannski ennþá í dag jafnvel. Þannig að það var ekki langt síðan þetta átt sér stað að ungi drengurinn hafði dáið. Kannski bara nokkrar klukkustundir, kannski jafnvel minna heldur en það. Þarna liggur hann á leiðinu út til hinstu hvílu. Ef við stoppum aðeins gæti verið freistandi að spyrja sig af hverju hann eiginlega dáinn, ungur maður í besta aldri. Og rétt eins og okkar tímum gæti ástæðan að vera margar. Kannski var ekkert meira sem hafði gerst en hann hafi hrasað eða dottið úr stiga og brotnað. Kannski var hann fórnarlamb ofbeldis, ræningja sem að fyrir tilviljun urðu á vegi hans eða kannski að hann veikst skyndilega eða jafnvel verið veikur lengi. Það alls konar möguleikar. En hver sem þessi skilvirku orsök fyrir dauða hans var, þá engu að síður dýpri, formleg orsök sem liggur að baki alls, sama hver þessi orsök Og sú orsök syndin. Hún í raun og veru hin eina sanna orsök dauðans. Þegar öll á botnin hvolft, þá enginn sem að deyr fyrir neina aðra ástæðu heldur en syndina. Við heyrðum þetta í sögunum syndafallið í fyrstu Mósebók og öðrum kafla þegar rödd talar skilningstréð. Hann segir, þegar rödd Guðs talar skilningstréð og segir af öllum trjám í aldingarðinum máttu eta vild en að skilningstrénu góðs og ills máttu ekki eta því að jafnskjótt og þú etur af því skaltu vissulega deyja. Þar kemur dauðinn. Það gerist það sem að Guð hefur bannað, Adam og Eva eta af ávöxtum trésins og það má segja að þau hafi virkjað þessar afleiðingar eða virkjað þessa ógn Guðs, þau skyldu vissulega deyja. Þau falla ekki niður sama dag en þau byrja að deyja. Þetta eitur sem dauðinn komið inn í þau þegar þau eta ávöxtin. Og það skadar ekki bara þau sjálf, heldur líka börn þeirra og barnabörn og alla sem eftir hafa komið. Þetta eitur í þeim. Það breytir eðli þeirra, það breytir eðli barnanna og barnabarnanna og allra kynslóða. Bæði í bókstaflegri og bókstaflegri merkingu og í óeinlegri merkingu getum við sagt að erfðaefnið þeirra hafi breyst. Þau eru orðin að syndugu fólki, þau eru á leið til dauðans, það það sem lífið núna. Við getum lesið hvernig öll jörðin bölvuð Adams vegna. Og það einmitt út af þessu, því að dauðinn erfist, að hann kemur til þessa unga manns mörgum kynslóðum síðar.
Núna liggur hann á líkbörunum fyrir utan borgina eða bæinn Nain. Þess vegna, fyrir sömu ástæðu, hafði dauðinn náð föður hans. Í hvert skipti sem einhver deyr þetta hinn raunverulega undirliggjandi orsök. Við höfum erft sömu synd frá okkar foreldrum og við höfum erft sama dauða frá okkar foreldrum og við munum gefa sama dauða áfram til okkar barna. Hann ekki bara smitandi, heldur hann arfgengur. Við fæðumst með dauðan í okkur. Við fæðumst eins og uppvakningar, zombies, lifandi dauðin eins og segir í Efesíubréfinu. Þér voruð eitt sinn dauðir vegna afbrota yðar og synda, þér sem þér lifðuð í samkvæmt aldahætti þessa heims, að vilja valdhafans í loftinu, anda þess sem nú starfar í heiminum, í þeim sem ekki trúa. Við lifðum fyrir allir eins og þeir í mannlegum girndum vorum. Þá lutum við vilja holdsins og hugsana vorra og vorum að eðli til reiðina börn alveg eins og hinir. Þetta arfgengt ástand, þetta vera reiðinar börn, dauð í afbrotum okkar. Í hvert skipti sem að þú syndgar getur þú hugsað þetta og minnst þess. Í hvert skipti sem þið mislíkar einhver annar. Í hvert skipti sem þú baktalar einhvern. Í hvert skipti sem þú skrökvar. Í hvert skipti sem þú hugsar að halda framhjá eða brjóta ekki hjónabandinu með einhverjum öðrum hætti. Í hvert skipti sem að maður deyr. Það vitnisburður synd og dauða sem að býr í okkur öllum. Í hvert skipti sem maður deyr ættum við líka að muna eftir því að ég mun líka deyja. En það þarf ekki svona mikið til. Það eru líka alls konar aðrar venjur í okkar daglega lífi sem minna okkur á að við munum deyja ef við leyfum okkur bara að hugsa það. Til dæmis þegar lífið tekur umskiptum, þegar við náum stórum áfanga, þegar við lítum öxl á það sem lítið það sem kemur aldrei tilbaka á afmælisdögum, á stórhátíðum, áramót, þá þökkum við fyrir liðið ár. Að hausti söknum við sumarhittans, þetta sumar kemur ekki aftur. Í vikulok gleðjumst við kannski yfir því að stritvikunar liðið og nú kemur hvíldin. Alltaf verður eitthvað sem liðið og sem ekki kemur aftur. En kannski það allra sterkasta af þessu það sem gerist á hverjum einasta degi, á hverju kvöldi þegar við leggjum höfuðið á koddann og lokum augunum og sofnum og hverfum út í myrkrið. Það til fólk sem hrætt við að sofna á kvöldin, en það svefn að mörgu leyti eins og einhver lítill dauði. Við missum meðvitund, við hverfum, við höldum á fund þess sem við þekkjum ekki og verðum að treysta því að við komum aftur. Og einmitt þess vegna náttúrulega fáir sem hrættir við að sofna. Flestir sofna ekki með ótta í hjarta, vegna þess að við treystum því. Að við munum vakna að nýju morgunin eftir. Það þetta traust. Það veruleikinn sem við þekkjum. Kannski eigum við eftir að vakna sjálf, kannski kemur einhver og vekur okkur, kannski hringi vekjaraklukkan eða síminn eða útvarpið fer af stað eða eitthvað annað. En við vöknum alltaf á hverju morgni. Fyrir flest okkar þessi vonum að vakna svo eðlilega, við hugsum ekki einu sinni það. Það svo eðlilegt að við meira að þráum það að sofa þegar við erum þreytt. Og einmitt þannig eigum við að hugsa dauðan, við sem trúum á Krist. Við sem lifum og tilheyrum honum. Einmitt þess vegna út af því sem við sjáum í Guðspjalli dagsins. Jesús hefur nefnilega vald til þess að vekja. Hann vekur ekki bara þá sem sofa, kannski vakti hann lærisveinana þegar við vorum að ferðalögi, kom á fætun og við vorum að fara áfram. En hann vekur meira sér það sem að liggja dauðir, eins og þau væri bara sofandi. Það þess vegna sem hann líka segir, þið munið sögun af samkundustjóranum Jairusi og dóttir hans í Kapernaum, það stuttur norðan við þar sem hann núna. Jairus kemur hlaupandi til Jesú og segir, dóttir mín þungt haldin, þú verður að koma og lækna hana, og Jesús segir strax, já, ég skal koma. En þegar þeir eru á leiðinni þá kemur fólk frá húsi Jairusar og segir, það engin ástæða til þess að halda þessu áfram, núna stúlkan dáin, leyfðu meistaranum að fara. Og Jesús segir,
óttast þú ekki, trú þú aðeins. Og síðan ganga þeir áfram, koma að húsinu og þar aftur svona sorgarátum, allt komið á stað eins og þetta í sögunni hér. Sama dag, fólk öskrandi og grátandi og þetta meira svolítið svona gæti hrætt mann pínulítið, það kom hann á orð þessu. Og Jesús segir, hvaða læti þetta maður? Hún ekkert dáin, hún bara sofandi. Hún bara sofandi. Hvað sem gera hún sofandi? Jú, að hann mun vekja hana. Í Guðspjallinu í dag gengur Jesús að líkbörunum, þar sem ungi maðurinn liggur. Hann leggur höndina á líkbörurnar og þar nema menn strax staðar. Það erfitt fyrir okkur að gera okkur fyllilega grein fyrir því hvað þetta sjokkerandi sem að Jesús gerir. Að hann tekur hendina og leggur á líkbörurnar. Eitt það náttúrulega það að hann truflar líkfylgdina og við skiljum það auðvitað. Hvernig væri það að fólk færi inn í jarðarför hjá einhverjum og setti hendina ofan á kistuna og hvað að gerast? En í öðru lagi þá hefur Jesús núna samkvæmt Móselögum orðið óhreinn fyrir það að snerta lík. Sá sem snertir lík smitast af óhreinuleikanum, hann smitast af dauðanum. Það þarf að hreinsa hann áður en hann getur tekið þátt í trúarlífi þjóðarinnar aftur. Og hér kemur Jesús og gerir þetta bara viljandi, hann gengur að börunum og tekur á það. Og það gerist öfugt við það sem að gerist við alla aðra. Allir aðrir myndu smitast af óhreinuleika líksins. Þegar Jesús snertir það, þá smitast líkið af lífinu sem í Jesú. Hann sem dáinn smitast og befinnur hvernig lífið kemur aftur í líkamann og Jesús vekur hann upp eins og hann hafi verið sofandi. Eins og það bara venjulegur svefn. Ungi maður, ég segja, rís upp, segir Jesús. Og hann byrjar að tala, ég get svona að sé þetta fyrir mér. Hann vaknar þarna og opnar augun, 5 mínútur, maður fá 5 mínútur. Og síðan svona fer hann að horfa í kringu sig og býtur, hvað að gerast hérna? Hvað allt þetta fólk? Í hverju ég eiginlega? Héldu það að ég væri dauður? Jesús tekur strákinn niður af börunum og gefur hann móður hans. Það lítur að vera undarlegt að vakna við svona aðstæður. En þannig það þegar Jesús vekur upp hina látnu og þetta mun hann gera við okkur líka. Svona lítur dauðin út fyrir þá sem trúa á Krist. Alveg eins og við treystum því að vakna á morgun, tímanlega til að vera í skólan eða vinnuna eða annað sem við erum að fara að gera, þá treystum við því að Jesús muni vekja okkur líka þegar við sofnum svefni dauðans. Við getum haft þetta traust. Við þurfum reyndar, náttúrulega svo sem deyr, hann vaknaði ekki við útvarpsvekjaraklukku, það þarf að vera einhver sem virkilega vakandi sem að getur vakið hinn látna, einhver sem hefur vaknað af dauða sínum og það Jesús. Hann vakandi. Hann sefur ekki, hann blundar ekki, hann varðmaður okkar. Og hann gefur okkur þetta blessað boðorð sitt að við getum lagst til svefns, við getum jafnvel dáið í fullri vissu að hann muni vekja okkur á ný. Þess vegna söng frumkirkjan þessi orð: frelsa oss Drottinn meðan við vökum, varveit þú oss við sofum, svo við vökum með Kristi og megum hvíla í friði. Það þessi von og þetta traust að Jesús muni vekja okkur sem gefur okkur kjark til þess að takast á við hvað sem í lífinu. Og ég ætla að enda á því að segja ykkur smá sögu. Þetta saga úr frumkirkjunni það hvernig traustið á Jesú gefur kjark þegar maður mætir dauðanum. Árið 69 eftir Krist fæddist barn sem fékk nafnið Pólikarpus. Pólikarpus átti kristna foreldra, hann var skírður sem ungbarn og þegar hann óx úr grasi varð hann prestur og að lokum biskup í borginni Smyrnu í Litlu Asíu eða það sem við köllum í dag Tyrkland. Alla ævi Pólikarpusar var kirkjan ofsótt. Hann var í lífshættu frá því að hann fæddist þar til hann að lokum dó, en engu að síður lifði hann lengi, hann var 86 ára gamall. En þá gerðist það að á öðrum stað voru réttarhöld yfir manni sem hét Germanicus.
fyrir það að vera kristinn. Og Germanicus, hann játaði trú sína hátt og skýrt og mætti dauða sinni með miklum kjarki og það storkaði fólkinu í kring sem þoldi ekki að sjá þetta og þeir öskruðu, burt með svo guðleysingja, tökum Polycarpus næstan. Og þegar þeir segja guðleysingjar, við hugsum guðleysingjar þá sem ekki eru kristnir, en á tímum Rómar, guðleysingi var orð fyrir kristna. Vegna þess að allir höfðu marga guði, þessi kristna höfðu, þeir eru með einn, þeir eru algjör guðleysingjar, þeir hafa bara einn. Allavega, yfirvöldin þeir hlustuðu á hróp fólksins og fóru að leita að Polycarpusi. Það var settur saman hópur sem átti að fara að leita á honum og vinir Polycarpusar komust að þessu og smygluðu honum út úr borginni. Hann var settur á búgarð en þeir voru hræddir að hann yrði fundinn, þannig að hann var fluttur úr einum stað í annan, þau gat ekki verið lengi á sama stað og svo framvegis. En engu að síður var þetta ekki eltingarleikur sem var að eilífu. Það var að kvöldi dags þegar þessi hópur kom að húsinu þar sem Polycarpus dvaldist og þá hafði gamli maðurinn lagst til svefns ofan þilja. En hann hafði sennilega getað flúið út úr herberginu yfir í næsta hús en ákvað samt sem áður að gera það ekki. Hann sagði bara verði Guðs vilji og síðan fór hann niður tröppurnar til að mæta þessu fólki. Og þegar hann sá alla þessa ofsókna menn, þá segir hann, biður hann að sé boðinn fram matur og drykkur, ekkert spara til handa þessu fólki og síðan spyr hann hvort hann geti fengið eina stund til þess að biðjast fyrir. Og þeir eru náttúrulega ánægðir með að fá matinn, þannig að þeir segja já, sjálfsögðu, farið bara upp og biðja eins og mikið og vilt. Og síðan er þetta ekki alveg svona þétt hús, þannig að þeir geta heyrt í honum þegar hann biður. Og þeir heyra hvernig Polycarpus biður fyrir öllum sem hann þekkir, fyrir kirkjunni og jafnvel fyrir ofsóknarmönnum sínum. Og þeir fara að hugsa, hvað er í gangi? Hvernig getur verið að það sé svona mikilvægt að ná svona virðulegum gömlum manni? En þeir hefðu sína skipanir og urðu að fara og þau urðu að taka með sér í áttina inn til borgarinnar Smyrnu og halda lokum af stað og leiðinni til borgarinnar mæta þeir lögreglustjóra eða varðstjóra sem heitir Herodes, ekki Herodes konungur en annar. Hann er þarna ferðalagi með föður sínum og þeir gera það sem Rómverjar oft gerðu við kristna. Þeir byrja að reyna að höfða til lógíkarinnar, rökfræðinnar og þeir reyna að grátbíða Polycarpus. Polycarpus, þú ert svona gamall maður. Bjargaðu sjálfur, gerðu það, ekki, þú vilt ekki gera þetta. Það getur ekki sakað að kalla keisarann herra, er það? Getur ekki fórnað einhverju smá reykelsi, það skiptir engum máli. Bjargaðu lífið þínu maður, segja þeir. En Polycarpus ætlaði sem sagt ekki að gera það, lét ekki freistast og þegar þeir sá að þetta dugði ekki, þá fóru þeir að lemja hann og móðga hann og skyrpa á hann. Sjá hvort að það dugði, en það gerði það ekki heldur. Að lokum farið með hann inn í borgina og Polycarpus leiddur inn á þennan stóra leikvang sem til í Smyrnu. Þar, þegar hann var að ganga inn á leikvanginn, heyrir Polycarpus rödd og margir aðrir heyra þessa rödd líka. Og röddin segir vertu hugræstur, Polycarpus, og vertu kallmaður. Engin sem veit hvaðan þessi rödd kemur en Polycarpus styrkist af þessu og kemur fram fyrir dómarinn og dómarinn spyr, ert þú Polycarpus? Já, segir Polycarpus. Og síðan reynir dómarinn að fá hann til þess að afleita trú sinni, aftur eins og hinir. Hlífðu maður, ekki hugsaðu hvað er gamall maður. Getur ekki að minnsta bara svarið pínlítið við gæfu keisarans eða þú verður að taka einhverjum rökum maður, þú þarft ekki að segja neitt annað en segðu burt með guðleysingjana. Þá segir Polycarpus, já, ég get sagt það, burt með þessa guðleysingja. Og dómarinn heldur þá fram, já, ok, gott og vel, nú skaltu sverja og þá skal ég láta þig fara. Þú verður að formæla Kristi og þá farið að fara. Polycarpus svarar, í 86 ár hef ég verið í þjónustu Krists. Hann hefur aldrei gert mér neitt mein, hvernig get ég talað illa hann, konung minn og frelsara. Og dómarinn segir,
sverðu allavega við gæfu keisarans, heldur virkilega að ég muni sverja við gæfu keisarans, spyr Pólíkarpus. Þú þykist ekki vita hver ég svo það er best að ég segja þetta beirum orðum. Ég kristinn, segir Pólíkarpus. Og ef þú vilt læra kristna trú, segðu mér staðar stund og ég skal fræða þig. En dómarinn var ekki að leita að því. Þannig að hann segir, veistu það, ég ræði yfir villidýrum. Ef þið skiptir ekki skoðun, þá varpaði ég til dýrana. Láttu þau koma, segir Pólíkarpus. Ég get ekki iðrað hið góða og snúið mér til ills. Það er ekki það sem við gerum. Maður á að snúa sér frá illsku til réttlætis, ekki öfugt. Nú já, segir dómarinn. Og ef þau ekki hræddu við dýrin, þá brennum við þið á báli í staðinn. Ó, blessaðu vertu, segir Pólíkarpus. Þú hótar bálinu. Það brennur aðeins í stuttan tíma og síðan sloknar það. Þú hefur nú farið varlega í ógnarnir þínar ef þú hefur vitað hinn komandi dóm og eilífan eld hefndarinnar sem búinn hinum óguðlegu. Þannig að, hvað tefur þig? Gerðu bara það sem þú vilt. Og Pólíkarpus fyllir stirfsku og fögnuð og svarar öllu sem dómarinn kemur með og að lokum hrópar dómarinn, Pólíkarpus hefur játað að hann sé kristinn. Og mannfjöldin hrópar tilbaka, já, þetta kennarinn frá Asíu, faðir kristinna manna, sá sem eyðileggur Guði okkar, hann hefur kennt mörgum að fórna ekki til okkar Guða og beygja ekki kné fyrir Guðunum. Og mér finnst þetta að vera svona sláandi hliðstæða við það sem maður getur upplifað í okkar tíma. Hvers vegna eru margir reiðir við kristna trú? Jú, vegna þess að þeir upplifa kristna trú sem eitthvað sem eyðileggur það sem þeir vilja gera. Þeir sem vilja fórna börnum sínum í fóstureyðingum, þeir sem vilja lifa eins og þeim sýnist, vera fyllir í allan tíman, sofa hjá hverjum sem öllu sem hreyfist, koma kristinn með einhverjar reglur og eyðileggja það. Þetta er sama ásökunin. Burt með þessa kristnu. Þannig hugsaði fólkið. Og núna hleypur það af stað fyrir verkstæði og baðhús, finnur timbur og stóla og borð og hluti sem hægt að brenna og hleður pálköst. Og Pólíkarpus sér hvað að gerast, þannig að hann fer úr skyrtunni, beygist niður fyrir að fara úr skónum, þótt hann sé svo gamall, hann getur það ekki. Og hann þá á neglan fastan við staur til þess að hann geti ekki flúið þegar það kveikt í honum. Hann segir, sýnist ykkur ég að vera að flýja? Þannig að þeir láta af og negla hann ekki, heldur binda hann bara fastan. Og þegar allt er tilbúið, þá hefur hann upp rödd sína og þakkar drottni fyrir að hann er verðugur til þess að deyja fyrir Jesú Krist og biður fyrir þessum ofsóknarmönnum í kringum hann að Guð fyrirgefi þeim. Síðan er kveikt í bálinu. Það meira þessa sögu að segja, þetta er bara útdráttur úr henni. Þetta er í kirkjusögu Efsebiusar, það er til eigin frásögn frá þessu sem að söfnuðirnir í Smyrnu skrifuðu niður þegar þetta gerðist og það er meira sér til og hefur verið gefið út ennþá næstu 2000 árum síðar. Ég held að ég stoppi þessa frásögn þarna. Pólíkarpus lét líf sitt, en þessi djörfung sem hann hafði að mæta dauðanum svona, að svara ásökunum sínum, þeim sem ásökuðu hann með þessum hætti, þá djörfung fekk hann vegna þess að hann treysti því að Jesús mun vekja hann aftur upp. Stuttu síðar, frá hans sjónarmiði, kannski sama dag, mun Jesús vekja hann aftur upp. Og þá mun hann vera hjá Kristi. Það er það sama og Kristur gefur okkur. Það er það sama og við getum hugsað þegar við mætum okkar hættum og ógnum og dauðanum sjálfum. Að Kristur lofar að vekja okkur upp frá dauðum. Þannig bað frumkirkjan frelsa oss drottin meðan við vökum, varveit þú oss við sofum, svo við vökum með Kristi og megum hvíla í friði. Nú lætur þú Herra þjón þinn í friði fara, eins og þú hefur heitið mér, því augum mín hafa séð hjálpræði þitt sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra líða, ljós til opinberunar heiðingjunum og til vegsemdar líð þínum Ísrael,
Dýrð sé Guði, Föður, Syni og heilögum anda, svo sem var í upphafi, enn og verða mun aldir alda. Amen.